przepisany na maszynie przez jego bratanka tekst, który znajduje się między innymi w duszowej. Ja dostałam ten tekst, on nie jest kompletny. I tam są właśnie wspomnienia z powstania styczniowego, ponieważ ten tekst Mieczysława Szafera nie będzie drukowany, bo rodzina sobie nie życzy drukowania tego, nie życzy przynajmniej. To ludzie to czytają, prawda, w tych dobrym opisie, albo w tym maszynopisie. Ponieważ natrafiłam tam wspomnienie o powstaniu styczniowym z Trzciany i z dworu Szaferów w Trzcianie, postanowiłam o tym napisać, o tym powstaniu, ponieważ potrzebowałam ilustracji dotyczącej powstania styczniowego. Pomyślałam o tej ścianie w sali królewskiej, na której są te właśnie takie powstańcze alegorie. Próbowałam dostać zdjęcie z tych alegorii, ale nie ma dobrego zdjęcia z tej właśnie części, ponieważ wszystkie portrety które są bardzo dobrze zrobione, a to nie jest dobrze zrobione. Skorzystałam z obrazku, który wisi w moim mieszkaniu. To jest rodzinna pamiątka. Mielec rozrastał się bardzo szybko. Dawniej był on bardzo malutki, tylko parę szarych bloków, bo obecnie już są pomalowane. Istniało wysokie topole i ten cały nastrój i to budownictwo opisałem w swoim artykule. Przede wszystkim ten artykuł pisałem po to, żeby młodzież szczególnie zachęcić do czytania, do historii. Opisałem Mielec, jaki był dawniej i okolice, jaki jest obecnie, jak wiele szczegółów, jak chociażby ulica Kościuszki, dawniej jako główna, obecnie jest taką podrzędną, że mało kto tamtędy chodzi. W każdym bądź razie miałem okazję przeżyć od modelarstwa po duże lotnictwo wyszkolić. Dużo młodzieży, którzy latają we wszystkich rodzajach wojsk i nie tylko w Polsce. A więc troszeczkę i o sobie napisałem, ale przede wszystkim chciałem uhonorować profesorów, z którymi miałem do czynienia, lekarzy, instruktorów i innych ludzi, których wspominam w tym artykule. Mimo trudnych czasów, jeśli chodzi o możliwość fotografowania, był nawet moment, kiedy sam zrobiłem aparat fotograficzny. Można było w pomyczkach uzyskać takie informacje. To posiadam do tej pory zdjęcia od modelarstwa począwszy po loty w próbach w locie. I wiele tych zdjęć jest zamieszczonych w tej książce. Żeby ta książka nie była właśnie tą cegłą, o której Pan się wspomniał, dodałem troszkę lotniczego humoru, jak to się dzieje nieraz na zawodach lotniczych, modelarskich, gdzie przy ognisku różnego rodzaju wspomnienia z tak zwanym humorem lotniczym. Zrobiłem to w wielkim skrócie, bo można by każde z nich rozszerzyć na wielką skalę. To jest zaledwie mikroskopijna cząstka tych takich wspomnień z humorem ze swojego życia. Wszystko nie jest wymyślone, ale z życia wzięte. Powiązują się to świadomości, że pod tym samym, że tak powiem, tą samym tytułem, tym samym afiszem tych ludzi, którzy piszą i naprawdę piszą to od serca, to nie są jakieś wymysły, to są rzeczy, które są odkopane, znalezione od znajomości, od znajomych, od siebie i prawda, dające pewną historię miasta, no i oczywiście powiatu. Dlatego też liczymy, że te 50-lecie, które się zaczyna, no będzie
odpowiednio docenione przez władze miasta, powiatu, no i oczywiście sejmiku, bo to wszystko wpłynie na nasze możliwości i wykonanie tego, co jest. Dziękuję bardzo. W pamięci, w sercach, także pozwólcie Państwo, że zaproszę do lektury, aby przypomnieć sobie rodziców, jeżeli Państwo zechcecie. Dla mnie to było niezwykle ważne, bo tata nie tylko odszedł, on nadal trwa, może jeszcze bardziej jest obecny. Jako córka zawdzięczam mu bardzo wiele, tak jak córka ojcu, kochanemu tacie, ale też dobremu, wspaniałemu człowiekowi, bardzo mądremu, takim pięknym człowieczeństwem, mądrością serca, nie tylko erudycją, nie tylko głębokimi studiami, ale tym bogatym duchowym dziedzictwem, które przekazał mnie jako córce. Proszę Państwa, te wspomnienia, bo trudno to nazwać biografią, są pisane sercem. I wydaje mi się, że trudno w słowach zawrzeć to, co chciałoby się powiedzieć. Tata znany był tutaj w Towarzystwie Ziemi Lemniereckiej, był tutaj współtwórcą stowarzyszenia, był wielkim pasjonatem, był wielkim też społecznikiem. I mimo, że były lata, kiedy był oddalony od Mielca, bo jako pasjonat, jako naukowiec związał się z Towarzystwem Nadmorskim, Neotologicznym, a także wykładał. Były czasy, że wykładał jako nauczyciel akademicki w Wyższej Szkole Pedagogicznej, aż w Słupsku nad morzem, bowiem morze kochał bardzo. Związany był również z Uniwersytetem Gdańskim, gdzie bronił pracę doktorską. Miałam okazję wtedy również być podczas obrony. Potem kiedyś tata wzajemnił się obecnością na mojej obronie, jeszcze zdążył, to było w 2002 roku w grudniu. Także trudno jest tutaj wspominać, przedstawiać biografię. Państwo znaliście tatę. I myśląc, że zapisał się w pamięci i w sercach Państwa na tyle, na ile zechcieliście przechować tę pamięć, taką, jaką ona była. Także zapraszając do lektury, ja dziękuję jako córka za wszelkie dobro, którego Państwo byliście autorami, spotykając mojego taty, bo w moim odczuciu, jako córki, ale też jako osoby wierzącej, on ciągle jest i żyje.